The emergency service like milk van, electricity, kalibari, tai ambulance, tai exam rok tong khangkai aborok o bonni phatara tong nai. Okay. Hastere lo borok o bondo borok mane dena hano. Obo chini borok ni sakawo Tiprasa rok ni sakawo o atrocities Khlaijakmani. Obo sudo atrocities simia chini borok Khoroksa Bujakmani abo seng jotono Bujakmani klayo abon bagai mani nahanai nahaya abo seng nanya ni kogya tamkai chini protection no seng Khlainani bagai seng obon ringkha tabuk chini borok ni thani obon no busuk mani nahanai nahaya. One question to me. The no je bon ringkha the state government message tonight plus je Tiprasa minister pun MLA pun je lupa dong rok Constable o je incident nanti tabuk sejora orang pisah ya. Abole tam ni bagaimana nak? A question hangkai abo borok no sengkai chanai tamno ke jeng jot to chini borok ni leader rok no jeng koimung rohoro norong ni bising tui je o incident ungmani kok tongmani ya tamni hemale chini borok ni sakao khoroksa panangtung khorokni ni panangtung angel riang ebakai obis debor mani sakao panangtung abo chini jot to sakao no abo Bujakmani klaika abo total failure of the government. Whatever post you hold, just a post upon a tongdi, abo failure klaika, abo ST Atrocities Act ni under klayo, tai abo totally human rights violation, abo ni bagay omhai jodi nungi thangka hangkai, TSF sudu o 12-hour bond by simi tonglak, jeng taibo kotor movement Khlainani bait dong nai, jeng ngka TSF eba Tiprasa rok hangkai, kesang khai tongnani hamjago, abon bagai kesang khai tongnani thangka hangkai nini o police personnel je traffic police ni Kishore Banik bo kabang ma slang words use khaikya je abono racism communalism to bunai jad word abo norok apruk naka hangka saiman kamo borok ni private parts jagao bo bui norok high tribal borok norok no bufano norok kuno khaimia norok thuinani nango am hai words rok use khaikya abon bagai am hai police personnel eba traffic personnel rok no jeng totally condemn khayo abo sudu traffic ni simya this is a failure of the government ka sunai dugan pat bondo tongnai malkhung bondo tongnai train bo cholikla jeng abo rok no joto jeng block khainai am hakina jeng prostituti najak abon bagai jeng joto tiar rongjak